Арт-праект «Калідор» у першую чаргу сацыяльны, і чакаюць тут людзей творчых, фатографаў, мастакоў, рамеснікаў. Праводзіць свае прэзентацыі і выставы можна пры ўмове, што ўваход таксама будзе вольны. Мы открыты к любым предложениям. В принципе, они сейчас уже поступают. То есть это художники, это фотографы, это люди, которые занимаются творчеством, скульптура тоже. Это маленькие театральные труппы, которые хотят просто приходить, например, да, и репетировать что-то, либо делать такую предрепетицию большой постановки. То есть если вы занимаетесь делом вашей, не знаю, всей жизни, вы что-то создаете классное, и вы это делаете бесплатно, Ад ідэі да пошуку памяшкання і прэзентацыі прайшоў месяц. Амаль усе работы маладыя людзі вялі за свой кошт. Дапамагалі і краўдфандынгавыя пляцоўкі. Напрыклад, зараз арганізатары збіраюць сродкі на набыццё неабходнага абсталявання. У нас достаточно много друзей, художников, музыкантов, творческих людей, и нам хотелось создать для них какую-то площадку интересную, где можно выставить свои работы, показать свое творчество, не задумываясь о каких-то финансовых затратах. И ну, в какой-то беседе у нас просто родилась идея, что было бы неплохо организовать вот такое пространство, и, собственно говоря, этим мы и занялись. Ужо зараз арганізатары вядуць арт-календар аўтараў, якія жадаюць правесці тут свае выставы. Першай стала брэсцкі фатограф Вера Яромова. У сваіх фотаздымках дзяўчына распавядае пра жыццё ў Аўстраліі. Я была год назад, как раз в это время, ровно год назад. То есть у нас была зима, там было лето. И была я там месяц, на самом деле не очень много, в то же время достаточно, чтобы почувствовать какую-то атмосферу. Очень приятно, что вот уже второе подряд в Бресте пространство открывается, где любой может прийти и получить место, чтобы показать себя. Это прекрасный город Брест развивается, и вот благодаря таким людям, их инициативе. І не толькі мастакі ды фатографы. Месца будзе цікавым таксама для спевакоў і груп. І першымі для гасцей выступіў вядомы брэсцкі калектыў «Музарт». And that means fortune days. Расклад выстаў і іншых арт-падзей можна знайсці на сайце праекта, а здзівіць наведвальнікаў будзе чым, завяраюць арганізатары «Калідора». Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».